Kalau di tempat-tempat lain, kalau bikin perayaan di malam-malam hari, tak dapat untuk bermain. Ibaratnya seperti main kugiran, dangdut, apa semua itu tak bisa. Tak boleh. Gaduh. Tapi kalau di desa ini, insya Allah sampai siang pun boleh. Tak ada terjadi perselisihan paham. Kemudian, Pak Sabtu meninggal daripada jabatan. Masih megang jabatan, beliau meninggal. Untuk penghulu ketiga diganti oleh Pak Asim yang kita jumpa Tanjung Balai tadi. Nah, itu yang ketiga. Nah, yang kita jumpa Tanjung Balai tadi itu. Nah, itu Pak Asim, anak daripada adik Pak Sabtu. Nah, anak saudara dia. Kemudian beliau berhenti. Terjadi pula lah sebagai penghulu desa ini yaitu Pak Kamarul Saman. Nah, anak adik juga dari Pak Sabtu, tapi adik istri Pak Sabtu. Nah, jadi adik juga lah, anak saudara juga lah kan. Nah, jadi sekarang beliau ini sampai tahun 2014 beliau sudah habis jabatan. Nah, kemudian dipilih lagi. Tapi insya Allah mungkin beliau juga lah. Nah, sekali pilih itu berapa tahun? 5 tahun sekali. Oh, 5 tahun. Nah, sama Pleman juga lah. 6 tahun satu pemilihan. 1 pemilihan 6 tahun penghulu ya? 6 tahun. Nah, jadi sepengetahuan saya Tanjung Gada ini sudah hampir lebih kurang 70 tahun desa Tanjung Gada ini dibuka. 70 tahun? 70 tahun. Lebih kurang 70 tahun. 80, 90. Belum. Pak Tungkat tuh yang pertama sekali lah. Sedangkan desa waktu itu baru betul-betul baru dibuka. Udah ngubah aku udah 80 lebih. 80 lebih tapi buka lah. Tapi Bangkau tuh dah besar tuh tinggal aku lagi. Orang tuh pertama kalau bapak tak tahu lah. Tapi kalau keluarga saya pertama lagi Sungai Tohor. 70 lebih tahun. Lebih kurang lah 70 tahun desa ini. Jadi sepengetahuan saya itulah sedikit sebanyaknya riwayat-riwayat yang ada dan sejarah. Okey, Abang Makmur tinggal asal sini, kemudian pindah Malaysia, kahwin orang Malaysia, anak semua dah jadi orang Malaysia. Lepas tu, tapi balik juga sini, ini rumah Abang Makmur kat sini. Ya, saya. Jadi mungkin Abang Makmur boleh ceritakan apa kelebihan yang ada kat sini yang mungkin orang Malaysia boleh belajar. Sewaktu saya semasa itu saya berumur lebih kurang 16 tahun. Ibu saya, bapak saya meninggal dunia pada tahun 65. Kemudian ibu saya kawin lagi dengan orang Gontong. Kemudian sewaktu itu saya tidak ikut daripada ibu saya berkeliaran waktu itu, bersekolah berhenti umur 16 tahun, sehingganya saya merantau ke Malaysia berumur 16 tahun. Masa tu macam mana ke Malaysia? Waktu itu Malaysia gimana, naik ferry ke apa? Waktu itu saya pakai sampan dayung. Sampan dayung. Berdayung pergi Malaysia 2 hari 2 malam. Dari Tanjung Gada ini sampai ke Tanjung Balai lebih kurang 1 hari 1 malam. Dari Tanjung Balai ke Malaysia lebih kurang 1 hari 1 malam juga. Jadi 2 hari 2 malam lah baru sampai bawa pergi seorang ke ramai? Tak, itu ramai-ramai lah. Ramai-ramai. Gotong royong lah 2, 3, 4 orang pergi kan. 2, 3, 4 orang tak ramai. Tak ramai lah. Itulah ada sampan yang besar. Jadi 2 hari 2 malam 2 hari 2 naik malam. sampan dayung. Sampan dayung. Kalau hujan? Kalau hujan lah. Kalau berangin lah. Masya Allah. Kemudian sewaktu itu saya umur 16 tahun berangkat ke Malaysia. Masih takut-takut lagi, bukan macam sekarang takut-takut lagi. Nengok orang kampung pun takut. Nah, saya diantar ke Pelda Keratung. Ke Keratung 2. Pelda Keratung 2 Pahang. 6 bulan di sana. Saya masih ingat lagi, selama saya di sana, Perdana Menteri Malaysia meninggal dunia. Waktu itu Tun Abdul Razak. Tun Abdul Razak tu belum dikebumikan lagi. Saya balik ke Indonesia balik. Pada tahun itu tak silap tahun 75. Tahun 75. Tak tahu. Tahun 75 waktu itu. Engkau belum ada lagi dah. Boleh baca buku. Dan kemudian itu saya lebih kurang 2 tahun di Indonesia. Saya kembali balik ke Malaysia tahun 77. Saya ke sana
terus pergi ke Air Baloi. Sampai Air Baloi, saya tak lagi masuk ladang. Saya jadi tukang jahit sana selama 10 tahun. Tukang jahit. Tukang jahit. Yang jahitnya. Boleh tahan juga. Tapi kemudian saya kenal dengan istri saya itu pada tahun 77. Saya kenal dengan istri saya tahun 77, tahun 79 saya menikah di kampung ini. Di kampung. Walaupun istri saya itu orang Malaysia, tapi waktu itu saya belum dapat SC, tak boleh nikah di Malaysia. Sedangkan tekak dah mau, hati dah mau, dah tak boleh sabar lagi. Pak pengulunya di kampung ini adalah pak saudara saya. Saya bawa kemari dengan mak mentua saya, dengan sampan dayung. Lebih kurang sampan dayung. pakai sampan Mak dayung mentua juga. dari Malaysia pula Dari datang. Malaysia. Terjebak lah ni. Saya mulai mak mentua, pak mentua, sehingga sampai datuk neneknya. Saya bawa ikut kemari. Jadi waktu itu pak saudara saya masih jadi pengulu, saya dinikahkan di sini. Surat nikah saya pun surat nikah Indonesia sampai hari ini. Tahun 79. Tahun 79. Saya tak ada lagi. Belum lagi. Belum ada. Tapi saya dah kenal engkau belum kenal saya. Ya. Waktu itu. So mendayung Mendayung. Di saat itu saya kembali ke Malaysia. Lebih kurang dalam 1,5 tahun dapat anak 1 orang. Saya balik lagi ke Indonesia, meniaga ke Indonesia sini. Bermacam-macam perniagaan yang saya buat. Kemudian anak saya dah sekolah, dah cukup umur dalam 6 tahun, saya balik lagi ke Malaysia. Sampai Malaysia, saya dah tak balik lagi ke Indonesia waktu itu, lebih kurang dalam 12 tahun. Memang langsung saya tak ada balik ke Indonesia. Anak saya dapat 7 orang. Anak yang pertama, dia dapat ijazah. Apa tu? Ijazah perdagangan. Sana cakap apa perdagangan? Ekonomi. Ekonomi. Dari ijazah Australia. Anak saya yang kedua, bagian apa tu? Accountant. Anak saya yang ketiga, kosong. Anak laki-laki yang ketiga itu kosong. Anak yang keempat, kejuruteraan awam. Dia dapat kerja JKR. Tapi meninggal dunia pada tahun 2012. Bulan tanggal 19 bulan 4 2012. Dia tinggal dunia dalam keadaan kemalangan jalan raya. Justru itu selepas beliau meninggal, saya datang sebelum dia meninggal pun saya sudah balik ke Indonesia buat dagang keluar masuk dari Malaysia ke Indonesia, bawa kelapa.